channel norok no lamsogo pung kaham torawa naidi scenario rok sini parani kamini scenario rok bosike naithok tongkha mungkin bakan tabuk lama senamui tongo jagao tabuk naidi sini kamini lama rok naithok khaina naitongo lokorok naitongnai rok naitongdi nong kami rogo lama tangkha comment khaidi nó cả vách lật lên có parang baru rumah apa no itu guys sih para lama yang jalan kurman no how tang khanyai nó bộ làm nàng khang cái súng bài contact khai đi how tao lagi ini kok kesanggup nih kudu Ambiang. ayang aku lagi wow ini kayak tong no Jen nuk kena ha kena malain kena di porjor ta norok bonang khake sungbai kerengdi kale pandarongni music ronang itu drum set tai orkestra ngi joto kisu nang khake sungbai kerengdi sung nong no jaman sa sung nong no kom bes bai phono sung halu khaye ne coba no abun bagai jara nai tong ni channel no ketal ngangke subscribe kisa khair di please nrok subscribe khai kangke se nrok hakasini channel batruk truk kusoba kais tai norok khai tai lokorok nai tong nai rok borok bo hakase saimanani norok share khai kangke hingke ang tabuk Agartala thana nai tongo lama bo aguli thana অনেক কোন মানে তো জায়গা আছে আগলি থানা না বন ফাইনাই হিনে কান সুতো বো সেটা খালামো মিয়া হাঙ্গাঙ্গে সিনিয়াঙ্গ ন বিশ্রামগঞ্জ ন মেলাঙ্গো কাইসা ফুড ফেস্টিভ্যাল আজাগাও হানি কিসাত বাজারও थांमानि नंका आंबा मेलाव किसा हाबैनाय भिडिअ किसा खाथि फैया लाइभ नुखायो आरोबा नरक नुखना या बिस्रामगन्जआव बरक दं आसो दंबा याहाय मटामटि ता सिनि बरक दं कोबिदिन बसंनि बरक दं माबा हायता सालताम मंखा मेलांमानि आजागाव हिंके ताबुक लाइभ नाय दङ 14 जना हिंके लाइक kaisa khaijak wan हिंके नरक न सानमो सुंगो जे नाय तंनाय रक न नरक ताबुक सिनि चैनल या प्रिसेजक बेन ताइ नरक ताबुक नाय तंनाय हिंके काले पान्दा रक नांगै तंग हांके sungbai kereng di nrok हिंके सिनि kokdung number rok rajak tongo tabuk tong kale panda ni jora ek birthday ingdi kale panda ingdi hingke orkestra phanongkha hingke sungbai kereng mano norok sungo saimano sung nongno logirnai jamansa tabuk hingke kale panda cholitung abtong saimano hingke tabuni ni cherai ni
birthday phono khanya naikha gaja program khanya nango ek kale pandani kham drum set tai band party rong nango ke sadi tai orchestra bo nango ke sadi ke norok ani o video ni bising tinya norok manai hingga te kaisa catering nangi tong hangke abo bo norok manai abo bo singnong no khalai riman nangi tong hangke o video ni bising tinya sing contact khaidi o jagan ani number hojak hingke nai baidi takte bukuk tong sini parani lama rok ang phono kono tabuk tabo lama katal rei tongma bagai gari rok phaikeng no hadului rok ungo obo haita hingke oro ke samung tangnai rok tongo hingke mokha lama hingke aboni bisingo ang nong phuno bridge hingkhe ko bai nongmani obo bridge optini bridge singna nai tongo tabuk katal hingke obono wakhagui yang ha lama yang khai tongkha obo hai hingke ani ukologo tongo bora masa bwrwi bini bagui bwrwi tongdi norok lukurok nainai rok bini bagui bichar kaisa khaidi bwrwi nai redi bono kaisa bobo kosto tongjao kwchangma somoi ni hinui yang tini ma sakse nai shortcut lama hingke nugui tong kina norok parani lama rok hingke ko ani yang ukologo khai tongo bui joto nai tongo live video je sanamo chungma aro saimano joto nugui tongnai mo thagari bwrwi nangna tu tong abo logi oro kobor nai re nai ta bongna sarita norok nai re dingjangke optini ani number jak tongo bor call khaionai nglak tangge tau chehra phunung yaman nai je chehra bo phunungnai ta borok no call khai phunungnai ma nglak ni abo tangge tam khla nang bri na mani hing mong tongnai tangna tongsa tau lama kaham ke bwrwini bagui obo nang hai daoran man oh tau lama pake sing kaham ke ma hing sinai lama pakai kaha lama phunuk tongo sin parani ke sing kosto ke himi tong khu hingke dojon tau nai tongo hingke nukhana parani lama rok kamini lama rok bahai tongkha hingke mo omo tong thanai bosoro masimo thanai bosoro ta hingke tabu bike phai tongmani ai tini himma tonglai singke hingke bridge tangai tongo o jaga hingke sini o kamini mung hingke Bisramganjo Itbata hingra Bisramganjo area Bisramganjo bai 1.5 kilometer roksi tabuk si asuk balokha tabuk si o parani lama rok naithotok ungo wngna nayo sing yakho tabuk singna nayo suk balokha dorbar wngkha hai wngkha korki ko bridge tangai tonglai o Assamni morok nugui tongmai khana norok mor jama khai rakha rjakha nang yang tiket ke awan hakin nang nang ro koto khai rakha abo ro chikonsi bojagini abo rot chikonu ko ata kisa abo ro chikonsi pathor banyo kajanai ta Agartala kisi thangna taklai nei no khamrung ma tamya khuna ma nang ba baina manjakse tak banya man ro kha 35,000 khe boila khai thung tong kha thungboi ko ta tamung khaja gole onek jaga no para oro sike tambe ja ya tai yura ro tam tongwe thế bưởi công na berinya talangnai piang lo aku tua hah tambah